Yn rhan deheuol y prif gylch, mae'r pencampwriaeth i'r cesyg magu yn yr adran Merlod Cymreig teip cob, ac y beirniad Alun Lewis Tysil sydd yn penderfynu ac mae'n mynd i'r gaseg ifanc. Teulu'r môr o Glynebwy gyda teip Abi Grace. A'r Gio Wobr yn mynd i enillydd y dosbarth i cesig magu hun. Danak Prudence a Gavin Ingram. Mae'r gaseg fach yma wedi ennill dipyn yn y gorffennol fel eboles ifanc ac hefyd llynedd yn y dosbarth yma hefyd, so dwi'n siŵr bod nhw'n falch dros ben. John Moore a Demi Moore. Teip Abi Grace yn derbyn y rhosglwm pencampwriaeth i'r cesig magu yn adran y Merlod Cymreig teip cob. John Moore yn y berchenog a'i chwaer Demi yn trin y swclyn. Mae'r gasig fach yma wedi ennill dipyn yn y gorffennol. Ac i derbyn cwpan hefyd wrth gwrs. Wrth gwrs, teulu'r Moors wedi cael cryn lwyddiant yma yn y sioe yn y gorffennol. Mi oedd fam y gasig yma, teip Abigail, wedi bod yn pencampwriaeth dwywaith yn y sioe frenhinol. Felly Abi Grace yn cario'r traddodiad ymlaen. Rob Jones sydd gyda fi yn y blws o Webi wedi bod yn gwylio'r dosbarthiadau yma. Siwr wyt ti? Bore da? Bore da. Ie, wir. Teip Abi Grace sy'n ennill ar pencampwriaeth. Ac gofio mae wedi cael ei magu wrth y march Moorcroft y Master ag allan o teip Abi Lee. Y Gio Wobr yn mynd i Gavin Ingram o'r Alban. Wedi prynu'r gaseg yma'n ddiweddar, Danak Prudence. Llon gymychiadau mawr i John a Demi Moore yn ennill pencampwriaeth i'r cesig magu yn adran y Merlod Cymreig teip gob. Llon gymychiadau mawr i'r teulu oll.